Konolau seria paula ki kakai efeso vahe uluaki. Efeso vahe uluaki. Esi uluaki kana fausi. Tu koa paula koe apostolo akalaisi su. Ihe tutu unia otua. Koe kutohi ki kai ngalotu okunofo I efeso. Ayok na tui ki akalaisi su. Ofa ke mo mau kelesi mo fie malie. Mehe otua koe tau tamai. Mo eiki ko sisu kalaisi. Hataha ke whakamalo ia pe koe otua mo tamai. Ho tau eiki ko sisu kalaisi. Aia na ane whai ho tau tāpu e kina ia kalaisi. Ke tau anu I ngahi tāpu aki kehe mehe lau mali e. I ngahi wheitu o langi. O whakatatau ki ene whiri na whai maana. E te eki ke tanu pōua mamani. Ai whiri ki tau tolu ia te ia. Ki tau maoni oni mo tai mere. Ihe ene awhio hifo. O tu ngaa. Ihe ofa. O ne toka tu uni ki tau tolu. Ke ohi ia sisu kalaisi. Ke ene awhio. O whakatatau ke mea ana lelei. Ke ono whinangalo. Kai whakamalo ia. Ai langi ia. O ene kelesi. Aia na ane mea ofa aki mai. Ihe pele. Aia ihe tau ia te ia. O tau mauni ai huhui. Koe mea I hono taata a. Koe whakamole mole o tau ngahi angahala. O whakatatau ki he mohu mea. Ki he mohu mea. O ene kelesi. Aia na ane lilingi mai. Ke lahi. Koe whahinga poto kehe. Mo ilo. He ene whaka ilo kia te ki tau tolu. Ai misteli o ene tūtūni. O whakatatau ai pē ki he mea. Na e hālelei kia te ia. Aia na ane tūtūni hono whinangalo. Ma ai ka inga ai kuonga whakaosi. Ma ai a kenga ai kuonga whakaosi. Koe pehe ke whalute ai mea kotoa pē. Ia kalaisi. Ai ngahi mea ku ilangi. Mo ngahi mea o pimani. Io. I he ene awhio. Ai ane whai a te ia foki. Ho mau whiri. Mono tofia. O toka tutu uni ki mau tolu ki ai. O whakatatau ki whinangalo ene awhio. Ai a kune ngā wei. Ai ngahi mea kotoa pē. Ia alunga. O e whakakaukau. Hono whinangalo. Koe uhi ke nofo ki mau tolu. Mo o whakamalo ia. Ene langi ia. Aki mau tolu ne whalala tō mua ki a kalaisi. Aia na mo whalala foki ki ai. Iho mo whanongo ki he tala o mo ni. Koe gospeli ho mo whakamo ui. Pea iho mo tui foki. Na e whai ia te ia ho mo sila I. Aki e lau maalie. Na e tala ofa. Ai lau maalie maoni oni. Aia koe mea whakamanaki o tau tofi a. Hi ke lava ai huhui o ene koloa na e whakatau. Kai whakamalo ia. Ene langi ia. Ko ia ko au foki I he whanongo. Ki o mautui. Ki he eiki ko sisu. Mo ofa. Ki he kāinga lotu kotoa pē. Ko ia o kui kai tuku ai e whawhetai. Ko e uhi ko ki mautolu. Mo e kutakua ki mautolu I he e ku ngahe lotu. Ke ofa e otua o tau eiki ko sisu kalaisi. Ko e tamai o ku hana e langi. Ke ne ofa o tuku ke teki mautolu. Halau maali e whakapoto. Mo whaka ilo. Mea maali e whakapoto. Mei he tae hā mai. Ke ngā ue I he ilo ilelei o ene awhio. Kua whakamama ki mautolu. Ai mata ho mauloto. Ke mau ilo pe koe hā ai amanaki. Oktupu me he ene ui. Pea koe hā hono lahi whau. O langi ia. O hono tofi a.
Aia o ku mao e he kau maa oni oni. Pea mohono lahi, i he lahi ange whāu o ene mafi mafi. Aia o ku ngāue ma tā dolu o tui. Aia o ku hoa mo ngāhi tōtō iwi o ene mafi mafi. Aia na ane whai a kalaisi, he ne whakotu ia me he pekia, mo ne whakanofo ia me hono tō matau, e ngāhi wheitu o langi. O mā o lunga e whaahinga pule kotoa pe, mo mau tuunga, mo mau mālohi, mo tuunga eiki. Io, e hingoa kotoa pe, o hingoa aki, i he tuu koe ni, pe i kai ngatai, ka i he tuu foki ka hoko mai. Pea nani tuku ke i lalo vae o ona e mea kotoa pe, pea ne fuakia ke ulu ke siasi, i he mea kotoa pe. Aia kono sina tofu pe ia, koe na fuanga o to kato katoa o ene afio. Aia aku ne whakafonu, a ngahi mea kotoa pe, aki e nao ngahi mea. Amen.